וואס מ'וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. טייערע ברידער און שוועסטער! מ'רעדט זיך איצטער צו צבאות חודש ניסן לגבי שאר חדשים. צו דידן נצח איז דאך דער נצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח. לכאורה איז דאך אינו מבקש אלא לפי כוחם, ווי ער זאגט אין מדרש, און וויבאלד אז דער אייבישטער אליין האט אריינגעשטעלט בטבע בני אדם, אף על פי וואס אלע זיינען נטבעו בטבעו וחותמו פון אדם הראשון אז זאל זיין אין דעותיהן שוות, וביחד עם זה זאגט מען אז דערנאך דארף זיין איין און איינציגע נקודה און איין און איינציגע דעה. ווערט זיך א שאלה מקום מרן איז טאקע אינו מן המידה, קאן זיין ווי ער זאגט אין תשובת הרשב"א הדבר והפכו בבת אחת, אמתים וחצי און אמה וחצי, וואס דאס איז דאך א תנאי אין דעם ארון, וביחד עם זה מקום מרן איז טאקע א מקום אבער אינו מן המידה. מודד עשר אמות לכל רוח. דאס זאגט מען זיך אבער דווקא אויפן ארון, און מען זאגט דאס אויף מקום מרן, וואס וואו איז דער מקום מרן איז דאס אין קודש הקדשים. דערנאך זאגט מען אז א איד ווי ער געפינט זיך מחוץ לקודש הקדשים, אפילו מחוץ לארץ ישראל, מיט אלע שטורעמען שבזה, און ער געפינט זיך אין חוץ לארץ, זאגט מען אויף אים אז ער מאכט א התוועדות אין א טאג וואס דאס איז ניט קיין שבת און ניט קיין יום טוב און אפילו ניט קיין חולו של מועד, דארף דעמאלט זיין כאיש אחד חברו, ניט אין ירושלים, אין חוץ לארץ. און נאך מערער זאגט מען אז דאס איז נאך מערער ווי מיכאל שר חיל הגדול, און נאך מערער זאגט מען אז אפילו ווען ער געפינט זיך פאר זיך אליין און ס'קומט צו ארויסהעלפן א צווייטן אידן, דארף ער קוקן אויפן צווייטן אידן אז דאס איז נישט סתם כמוך פון א צווייטן גוף, נאר ווי ער איז מפרש אין ירושלמי אז דאס איז א האנט, פונקט ווי ער איז א האנט פון דעם גוף איז דאס אויכעט א האנט פון דעם זעלבן גוף, און דאס איז אן איין און איינציגער גוף. פרעגט זיך די שאלה אבער די מצוה פון ואהבת לרעך כמוך איז א מצוה שאין הזמן גרמא, ער איז מחויב בזה בכל עת ובכל שעה ובכל מקום. ער האלט נאך פארן דאוונען, על אחת כמה וכמה פון שלימות פון תפילה שבלב, וואס דעמאלט איז ער בטל כעבדא קמי מריה, ער האלט נאך פארן דאוונען, און אז ס'קומט א צווייטער איד, אדער ער טרעפט אן א צווייטן איד, אדער ער דערוויסט זיך וועגן א צווייטן אידן פארן דאוונען, איז אט דעמאלט טאר ער ניט אפלייגן ווי די מעשה מיט נחום איש גם זו, און ווי די סיפור וואס נשיא דורנו האט דערציילט בנוגע צום צמח צדק פון געבן א הלוואה א קצב, ניט אפלייגן דאס אויף נאכן דאווענען, וואס על פי שולחן ערוך הייבט זיך אן די גאנצע טון היתכן האט צו טון מיט געבן הלוואות מנהג דרך ארץ קודם התפילה. אף על פי כן איז דאך מעשה רב די סיפור בארוכה. און אף על פי כן זאגט מען אז טאקע אינו מבקש אלא לפי כוחו, וביחד עם זה איז אז ס'פארן דאוונען און אין א וואכעדיגן טאג און אין חוץ לארץ און אין זמן פון עקבתא דמשיחא וואס החשך יכסה ארץ, אט דעמאלט דארף ביי אים זיין דער ואהבת לרעך כמוך ווי דער אלטער רבי איז דאס מבאר בפשטות אין פרק לב. איז דא אויף דערויף דער וועג לכאורה ער זאל לערנען די סוגיא פון אהבת ישראל מיט אן עמקות און מיט א הבנה והסברה, און זאל דאס געדענקען. אז אפילו ווען ער כאפט זיך אויף פון שלאף כמה ימים לאחרי זה, זאל ער געדענקען די מסקנא. וואס דעמאלט איז עס לאו כל מוחא סביל דא, ווי דער אבן עזרא פרעגט בכלל די קשיא, ווי אזוי קען מען מאנען ואהבת לרעך כמוך, ס'איז היפך הטבע האדם, און טייטשט אויף דערויף אז מיינט מען נישט כמוך ממש וכו' וכו', וואס דער אלטער רבי אין תניא מפרש נישט אזוי, ובפירוש ובפרטיות. וואס אט דא קומט די הוראה כאמור פון בעל ההילולא, אז דער סדר דארף זיין אז מלכתחילה אריבער, בשעת ער האט פריער פלויבן זיך אויף אלערליי וועגן, קען דאס נעמען איין מאל און א צווייטן מאל און א דריטן מאל און ווער ווייסט ווען ער קומט לידי החלטה. בשעת התחלת עבודתו איז אז ער גייט אריבער. וואס איז דער פירוש הפשוט פון אריבער? ער איז אריבער פון זיך, ארויס פון זיך, לך לך מארצך וממולדתך מבית אביך, ווי מפרשים טייטשן אפ פון חסידות בארוכה, אז דאס מיינט מען אלע זיינע טבעיות מצד עצמו, מצד הוריו, מצד די עלטערן, מצד ארצו וכו' וכו'. בשעת ער גייט ארויס פון דארטן, און ניט ער גייט אוועק פון דעם ענין, ווי ער באווארנט אין תורת הבעל שם טוב, אז ניט דער פירוש איז אז ער גייט אוועק פון דעם חמור, נאר ער בלייבט דארטן, נאר ווי אזוי איז ער דארטן, ער הייבט אן פון אריבער, בשעת ער גייט ארויס פון זיין מדידה והגבלה, ער איז אריבער פון זיין מדידה והגבלה, האט ער דעמאלט איז בפשטות ניטא קיין שוועריקייטן פארוואס ער זאל ניט האלטן בדעה אחת, א זיכערע זאך נצחנות איז אטא בשופטין עסקינן, אז צוליב נצחנות וועט ער וויסן זיין און וועט זיין ניט קיין מודה באמת, עס רעדט זיך וועגן א חכם וואס ער איז מודה באמת. אבער אף על פי כן וויבאלד אז דאס איז שרש נשמתו אדער מאיזה טעם שיהיה, און דאס איז זיין ארצך ומולדתך מבית אביך דקדושה, איז דערפאר קומט ביי אים אויס אנדערש. בשעת אבער ער גייט אריבער איז ביי אים דא די הנחה אז מודים חכמים לר' מאיר, אדער פארקערט. און ווי דער פשוט'ער טייטש אין דאס מודים איז נישט דער טייטש אז זיי האבן אזוי אנגעהויבן האלטן, אויב וואס וואלט געווארן זייער שכל און זייער דעה איז דאך דעמאלט נקראת על שמו, איז דאס נישט דעת ר' מאיר, דאס איז דעת חכמים. נאר מודים חכמים לר' מאיר, נאך איידער ביי זיי האט זיך דאס געלייגט אין זייער שכל, האבן זיי געפילט אדער געזען אדער באיזה אופן שיהיה אז ר' מאיר איז זייער גערעכט. זאל זיין אין קבלה און אין קבלה מאיזה סיבה שתהיה. דערנאך קומט עס אבער אראפ אין שכל, אז פון דעם מודים חכמים ווערט עס זייער זייער דעה. פארוואס איז דאס? ווארום ער הייבט אן אז ער איז מודה, ער ווערט אויס מציאות פאר זיך, אויס מציאות פארן אייבערשטן און מאי קא משמע לן, נאר איין תנא פאר א צווייטן תנא. ווי אזוי פועל'ט מען דאס ביי זיך? ווען זיין מציאות וואלט געווען א מציאות פון גוף גשמי, א מציאות פון דברים גשמיים, א מציאות פון געלט, אדער פון כבוד, אדער פון כבוד המדומה וכיוצא בזה, לערנט מען מוסר, אין עומדים להתפלל אלא מתוך, ווי רש"י טייטשט אפ א ענין פון הכנעה, דער כובד לב, דער כובד ראש, הכנעה ושפלות, ווי אפגעפסקנט אין שולחן ערוך, און אט אט דעמאלט איז לאחרי התפילה מבית הכנסת לבית המדרש פסק'נט ער דעם דין ווי ס'דארף זיין. כאמור אבער איז דא רעדט זיך אז מען דארף האבן מצוות שאין הזמן גרמא, קען דאס זיין קודם זמן הלימוד און אפילו קודם זמן התפילה, גלייך כשיעור משנתו. בשעת אבער ער לייגט זיך שלאפן מיט דער הנחה אז זיין ענין איז לכתחילה אריבער. מיט די הדגשה פון לכתחילה, אט דעמאלט כשיעור משנתו, שטייט ער גלייך אויף מיט דער הנחה מלכתחילה אריבער. און ווי דאס איז אין עניינים גשמיים, אזוי איז דאס בנוגע צו עניינים רוחניים. און ווי מען זעט דאס בפשטות אז מען טרעפט אן א איד און ער טראכט זיך אז ער וועט מיט אים רעדן וועגן אידישקייט אין א האלבע שעה שפעטער, ווייס מען נישט וואו דער איד וועט זיין אין א האלבע שעה שפעטער, און ניט נאר אין א האלבע שעה שפעטער, נאר אין א רגע כמימריה. איצטער האט ער זיך מיט אים געטראפן, וואס דאס איז בהשגחה פרטית, און מצוה הבאה לידך, מען האט עס אים אריינגעבראכט אין זיין האנט. I love you רבי. מיין זוהן זאל זיין א תלמיד חכם. אמן. האבן אסאך חידוש נחת. אמן. Could you give me a ברכה? I would like to have a ברכה to be a תלמיד חכם. To be what? A תלמיד חכם. A תלמיד, a big תלמיד חכם. God Almighty bless you. To be successful. Give a ברכה to become a תלמיד חכם. און א גרויסער תלמיד חכם. ברכה והצלחה. Fortunately, it's my birthday after tomorrow. I could certainly stop. You sit there, a תלמיד חכם. רפואה שלמה. דאס איז אויכעט כמדובר בסיום וחותם אין דעם ענין של צדקה, און וואס האט זיך אויכעט אין זיך די סגולה פון כן לישועות כמוזכר לעיל, צוזאמען מיט מעמידו על הרגלים, אין די רגליים און עקבתא דמשיחא, שטייט מען דעמאלט מיט א מעמידו תקיפא, און מיטן תוקף מלכתחילה אריבער, אלץ פון אקעגן משיח צדקינו ולא עכבם אפילו כהרף עין, ווארום ס'ווערט גלייך דער קובע ישועות בראשו אין אן אופן פון מראה באצבעו ואומר זה, און זה כפליים לתושי', ולא יכנף עוד מורך זה אלקים קוינו לישועתי כמדובר לעיל בארוכה. וויבאלד אז העיקר הוא המעשה ומגיד דבריו ליעקב, הוא קבע משפטיו לישראל, איז דאך א זיכערע זאך אז דער אייבישטער איז מזרז אידן, באווייזט ער גלייך דעם ביישפיל אז ער איז מזרז זיך אליין נאך מערער, ווי דער זירוז קומט מצד כלו כל הקיצין, קומט נאך מערער צו דעם זירוז פון דער צדקה ובפשטות והמעשה הוא העיקר, גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו. אמן. Honestly, I'm telling you, it's going soon. Very soon you go home. You see, I don't have even any money. גיי, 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 זאג משקה.